Studenty medycyny w górach łażą po hali, nagle patrzą się, a tam taki baca. Pasie łowce, ale on coś tą nogą tak pociągł. No pociągał i on się zastanawiają, wiesz co, będziemy zgadywać, na co on je chory. Wiesz co, ja myślę, że on to ma przeszczelone z wojny. A ten drugi go wiesz co, to mi tak wygląda, że spod z kozy i to mu od wypadku. Nie, ja myślę, ten pierwszy że może to mu Hejde Megedina. Ale wiecie, do jakiegoś nie umieli dojść wniosku, przyszli do tego bacy, baco, słuchajcie, my co masz studenty medycyny, krakowsko, wiecie, uczelnia. No i teraz widzimy, żeście są na coś tam chory. Kolega że to mocie przeszczelone z wojny. Ja zaś myślę, że to może mocie od wypadku na kozie, żeście jechali. Albo może to po prostu mocie Hejde Medegina. Baca na nich wejrzał. Do panockie, wiecie, są studenty medycyny? No przecież, że tak jest. Ja mu to powiem tak. Ja to nie mam ani od wypadku, ani tego nie mam przeszczelone z wojny, ani to nie ma Hejde Megedina. I nożech do gówna w los i łocierom. Taki student przyszedł do profesora, żeby poprawić ocenę. No bo miał dwuja. Panie profesorze, jak ja by tak wziął i pokazał panu, że poradza po ścianach lotać dookoła, dałby mi pan truja? No ja. I ten student zaczął lotać po tych ścianach dookoła i dał mu truja. Panie profesorze, a jak ja by tak furgą tu w tym pokoju, dałby mi pan czwórka? No, dałbych. I ten zaczął lotać koło lampy, brzęczał jak łosa. A jakbych wziął i tak pana posikał, a pan by był nadal suchy, dałby mi pan piątka? No dałbych. I ten go wziął i posikał. Patrzy się, a ten cały mokry. Kurde, co pan... Dobra, niech będzie ta czwórka. Na uczelni egzamin z medycyny. I zawołali tam taką prymuska. Ona normalnie była lepsza od tych profesorów. No i jednego studenta. We dwóch. No i ten jeden egzaminator goda do tego studenta. Czy pan wie, czy w męskim członku jest kość? No nie. A pani, czy w męskim członku jest kość? No ja. No, pan z dołu. A pani to się zdawało. Na uczelni weterynaryjnej był egzamin. Profesor wziął i taką klotka przyciepał taką szmatą, w której był ptok. Także ino mu też łapy było widać i go do pierwszego studenta. Proszę mi powiedzieć, jaki to jest ptok. Ten się tam przyglądał. Drapie się po łepie Panie profesorze, nie wiem. No to nie zdał pan egzaminu. Oblał pan i tyle. A jak się pan nazywa? Ten wziął, podciągnął swoje galoty, pokazał mu te swoje chude szłapy i zgaduj pan.